Nos tres islanan tin kasi mesun kultura, nos ta papia e mesun idioma ku un variedat den entonashon, pero importante ta ku nos ta komprendé otro ora ku nos papia papiamentu. I hustamente esei a pone ku Krioyo Film Foundation a mira nesesidat pa bin i promové mas tantu pelíkulanan na papiamentu riba pantaya grandi. Kaminda nos pueblo, nos pueblonan den e kaso aki, lo ta esnan ku ta bai disfrutá di loke produktornan ta bai presentá. Krioyo Film Festival a nanse ku e mishon pa duna mas visibilidat na talento di sinenan lokal. E edishon number un na Kòrsou a resultá un éksito, kaminda sineastanan a haña un plataforma pa mustra nan obra. E promé edishon a konta ku obranan di Kòrsou i Aruba i pa binti 25 nos ta spera ku Boneiru tambe lo partisipá. Ku e ekspanshon pa Aruba e festival ta bira un evento mas amplio, kaminda nos ta dunando awor e oportunidat di pueblo di Aruba pa disfrutá di e pelíkulanan na Papiamentu. Pa nos pasa riba e peliculanan, mi tin bisa nos tin diferente blok manera mi a anuncia. Nos tin e blok Santa Cruz, nos tin dos pelicula, dos short film, un lo ta E Carta y Loteria. Blok Paradera, nos tin un pelicula den dje cu yama Boy Blekero. Boy Blekero ta un documental di un persona cu ta traha cosnan di bleki. Hopi interesante, hopi interesante. Bai mi bai bek na e blog Santa Cruz, E Carta ta un pelicula di Aruba, mi ta kere cu a yega pasa un aña pasa. Anto Loteria tambe ta un short film traha na Corsou, di un hende cu ta gana loteria, bo masha pret mes. E siguiente blog ta Dakota, Dakota nos tin un cu yama Buscando Juni, ta un drama, y uno cu yama TANT cu tambe ta un drama. Nos tin un blog cu yama Madiki, E historia musical di Enrico. Enrico ta un yu di Kòrsou ku a bai biba 33 aña na Venezuela. E tabata toka na Kòrsou riba un ferry, el a ba keda 33 aña i a toka ku Oscar de Leon komo un un di e highlightnan di mas haltu den su bida artístiko musical. Hopi interesante e dokumental aki ta. Nos tin e blòk San Nicolas. San Nicolas tin dos pelíkula, Filomena i La Dama Blanca. La Dama Blanca tin un aktris di nobenta i piko aña ku a traha e pelikula ei huntu ku Giovanni Abad. Masha masha bon mes. Hopi interesante. Nos a rekomendá tur hende bebe wak. Nos tin Blok Playa, kòfi gratis i Lus Riba Laman. Lus Riba Laman tambe ta un produkshon di Desiree Cruz ku a kosestá su éksito na Kòrsou tambe. Kòfi gratis ta un pelikula kaminda un much'e Semper e ta bai kumpra kòfi nunka e tin sèn. Nos por skonta. Bo mester tin kos di hari tambe bo ne. I nos tin blòk Yamota, Lágrima Inosente. Lágrima Inosente ta un tiki profundo kaminda bo ta haña bo di mamanan ku ta pèrdè yu den den ora ku yu ta nase. Tambe ta un dokumental. Nos tin blòk Santa Sabaneta ku ta un pelikula ku yama Lanta Riba. Esaki ta un pelikula kristian ku tabata esun ku a hala mas tantu públiko na Kòrsou. Hopi bon, hopi bon i kada den otro interesante pa wak. Nos tin blòk Tamarijn, Mondi Kuné. Mondi Kuné ta un pelikula di akshon, un pelikula di akshon di sekuestro, mi por bai muchu detayes por e. E nos tin blòk Tanki Leendert, Tanki Leendert Orkan Irma. Orkan Irma ta un dokumental di Orkan Irma ku a pasa datwerkelijk na Sint Maarten. Kaminda nan a bai i a dokumentá promé ku e orkan a yega, durante e orkan i despues di orkan. Kos ku nos aki bou nan na ABC nunka no a pasa den. Nos por haña un pida rabu, pero nos nunka no a pasa den kos asina. Anto bo ta bai konviví kon un parti di bo pais òf pa ku bo ruman den Reino, ku ta Sint Maarten, si a pasa den un kos asina aki. Un otro blòk ta yama nota, nos tin Roba Alma. Roba Alma ta un pelikula produsí pa Jufrou Francisca. Filma na boca, boca esami hopi interesante. Nos tin un dama cu yama Sofia. E actor, actriz principal di Sofia ta un miembro di parlamento awor aki di Curaçao, Maria Anita, cu ta. Un señora ta un tiki malende, no? Dus, leuk, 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 leuk. Bo tin un blok yama Brasil, Inicio Silencioso, Rocco y Sorry Mami, tres blok, tres pelicula den un blok. Bo tin un blok ku yama San Fuego, Salga y Violencia. Bo tin un blok ku yama Macuarima, un pelicula yama Llamada. Llamada ta un historia di Grupo Serenata. Grupo Serenata ta un grupo di kor dirigí pa Harry Moon. Tambe hopi interesante ku bo sa abo ku ta den músika ta mira henter e proseso kon Grupo Serenata ta move. I por último nos tin e Maleta Ros tambe den programa ku ta filmá na Aruba ku tambe a kosechá su éksito.